Регионын студентъяслӧн ас веськӧдлӧм, том йӧз костын лёк лоӧмторъяс панӧм. Тайӧ медшӧр темаяс, мый кыпӧдлісны том йӧз политика петкӧдлысьяс пӧвстын республикаса семинар дырйи, мый котыртлісны Сыктывкарын. Вторая, самая главная задача — это Погонаяс да власьт петкӧдлысьяскӧд веськыд сёрни, ёсь юалӧмъяс, мый эмӧсь йӧзлӧн. Медводдза татшӧм аддзысьлӧм лоӧ СГУ площадкаын, локтас Владимир Уйба. Сылӧн тшӧктӧм серти став колледж да вузъясӧ кутасны волыны чинаяс сёрнитны том уловкӧд. Таво том уловлӧн медшӧр проектъяс: «Облака» студентъяслӧн выпускнӧй, Сосногорскын рок-фестиваль, сідз шусяна неформальнӧй спорт сикас да культура петкӧдлысьяслӧн ывлавывса фестиваль, Коми том войтырлӧн форум. Я бы хотела обратить внимание, обратиться ко всем молодым людям. Ме кӧсъя шыасьны том йӧз дорӧ, кодъяс дасьтӧны проектъяс. Форум таво выль пӧлӧс. Локтасны Росмолодёжысь экспертъяс, донъяласны проектъяс. Лоӧ позянлун федеральнӧй тшупӧдын отсӧг босьтны. Казьтыштам, Коми Республикаса том йӧзлӧн комитет котыртісны тавося январь тӧлысьын. И тайӧ веськӧдлыськӧд медводдза аддзысьӧм. Таӧдз став юалӧмъяс видлалісны онлайн.